Special. Tapi hindarok special. Borok ni inge tini special day. Aboni bagi borok tini all Tripura Kokborok media program. Tripura puila Kokborok khobor Kokborok media TV channel angsi senam Kok Tripura. Aboni pore Kokborok media program bohaino jeng mililai senam. Ang tini montri ngai phano. Kebu judi ano sawu hongga ke tini neng montri da hamza media da hamza hingga ang tini media sanai ang tini no ani reporter ani journalism no ang tini ba asale hamza ke to amo judi kebu songge kene ni bisimo bobo hamza na ke ang o media reporter no ang romui tau khana ang ongkhar kan ke montri no ongkhar ke ang o bhai microphone be no ang hambai joto no Tini Paisok Bakjakha Khowai Ampura ni State Children Home for Tribal Boys. Obo di prasa buma bupha keri rok ni bagai naine keri rang thong hamia ekdom keri kebu keri abhai chere rok no orphanage home nobo obo tubui toni family thai tini rok saimano 3rd May obongkha World Press Day tini angkha koktoma thumnai rokni sal Press Day hinjago o Press Day ni salo oro Paisok Bakjakha all Tripura Kokborok media program tini special day o borok special borok rok bai no khu koroi buma bupha koroi jaiti gusti koroi tongnani thai koroi chanani mungsa koroi tipra sarok no oro toni toni feman jagao borok tini kabangma khaganang lukorok ni chubai borok oro tini khata kolom tei sati rok yapar phailekha orni orphans tongnai o homo tongnai chere rok no chung borok bai kok salaikya borok orni chere rok bai kok salaikya jotono talented khlaiti saka orni o CWC ni nai koli tongnai ta chini ta khuksong chonor sabui masai phunuk lai karone chererok aboni sepen kok tama kahame ke borok jotono korinani musu jago tebo sakangai thangnani musu jago nge chini Bisingtwi sungtini special day all Tripura Kokborok media forum ni adong rok ni loge ang bahaina ma phaikya ang butini chini oroni chere rok no jotono no wati phai tong ba ni jana kaise sati ri phaikya as a part of social contribution social service hisabe eke koktoma thumnai rok ni sal tini koktoma thumnai rok kha
বিশ্বকর্মা হাই কারিগর आं तासिंबो साका आनो जुदि केबो ताबक संखांके नों एग्जीक्यूटिव मेंबर मानि नों एग्जीक्यूटिव मेंबर दा हमजाक नों रिपोर्टर मीडिया दा हमजाक नि आं ताबो फानो मीडिया हमजाकखौ आं ताबो फानो मीडिया व थांनानै मुचुंखौ मीडिया आंखा अब हाय कैसा फ्रीडम तक्सा नखा साकाव बिरमा हाय ओ तक्सा नखा साकाव बिरै कक सावै जे बनि खरां तंमासो पंमानि खानाता खरां पंमा हाय मीडिया रकनो बाहायनो फ्रीडम रिवै kok sari khahanke media rok dop longka ani bubung State Children Home for Tribal Girls Ampura ni ang barja manjak belai tini wati phaijak sal haipano chini kapal belai kusung tai samni hindingkai chini orphanage home no nainan bagai tini All Tripura Tribal Media Forum Chinaro Faisok Paika Tai Chini Borom Gunang Edisini Executive Member Mutan Komong Koloi Sarbo Chinaro Paika Pai Chini Je Srairok Bai Kabang Makok Saka Buaro Saka Angkup Kaisa Kok Dalai Kena Hamzaka Abung Ke Sudu Chung Education Kakai Simi Bung Ya Doctor, engineer, যেকোনো professional line, যে সবান जों sacrifice খাইতো, অবশ্যই তাই বুঝিয়া moral values, অবন্য বেশি importance রেখা, তামনি নিকাই जों মহাই সালো তাবুকনি modern era-ও जों जोंनि society-ও गोबां মানুষ যে বেবাক गोबां मा post hold ফাইতাंखानो বরক বংনি কুমা বুফারनो नाया আর চিনি স্রাই রকনো যে moral values রকনো যে সিরিমানি বাগৈ belai ke chini yam sarnang hambai te abo khani hamjak maya paro dai chini media chini takhuk sona bo belai ke hambai maya paro asuk haksal kolokma lama wati phano borok tini chinaro phaika chini trai rok hamjak mungrika sirika media ni importance tamo oborok saikna hambai